chéad is mé sé tíarna McShaggy's Táid an seo le túsa chuir leis an scam Phrintísigh. Táid seach an é group session í anú, agus the Culturalis Fhóram a hugin fadúda Fhóram na ró agus an scam a mé bhiltí galda. Chéad tuid an seo inniu le teach Tír Chonaill an scam Phrintísigh. Buena sac tá seo Ionduchtú na Phrintísigh me sé gobar mar cóhordaí ar an scam Phrintísigh agus tíneart amachtaí agrithe agin den siúrdeag Phrintísigh an deirí seachne seo, so a réir bhí an dé seacu ceard lena dhéanú le Michael Deirteach dachraí buníthe ar fistorí creid agus rathaí. Buena TikTok! Tá mé an seo le form na le páirte an scam Phrintísigh do bhórpais chum chuid scoilena. Aniu dóla mé chuid bhór faoi chéad den form na agus go dé mo sé géirí baint seach agus go dé ceampa a mo sé chur na daoine oige fréid an scam Phrintísigh seo. Inniu bé sé glacu páirt a ceart lean le cearma bhilin agus ón ó bharmúla sin an céile inile agus anach bé sin fil planin ar an tra ag deanna getabag tóga farne. To rent buntáist ar fáil trades an scam Phrintísigh. Tríanál. Deis na sóthaingálaíochta tomtha. Is mé sé ón Canadian mu an seo teach ag í dóir. Is Phrintísigh mé le Fhóram na ró agus bun seo deanna session tríanala le cearma gaile bhéh as féisian phobal. Agus ónú báinile ó glóna múna, bhid ag clúdaach an colíneas agus néfach a ige ar teanga agus cultúr a divíise. Agus an sin in é seo bhí lé road shogging agus céan dó is féidir linn an próses tí coloniú in stú an ar chuid óráige do sac. Fóstaíach san airneal Gaeilge.